Nanang, anda kadwa kasi Mang Boy. Ni Gina. Gina, ni nanang ko. Ha? Naimbang nga oras yun, Nana. Asino nga ito yung kaduam, anak ko? Nobyak nanang. Ha? Ay, pakawanag. Nanang, anya kay ka di? Ay, Jack, ang buti sa wag. Maulawag itikas na nga aramidon, Brent. Ha? Ay, salaki! Ah. Di kay man pasalsali dito. Ay, nini. Hey! Nala, sumbertan Gina. Yam amu ka kanitatan ko. Di naksamat kayat ni nanang mo aparakan ka, Brent. Kaya't na ka. Style na lang da dyan. Manot tawan mo mater nga ay Gina, balasang ka. 25 kon, tata. Agkatawanan kayo matgayam ka ni Brent. Tatang ko na maong kasawa kayong tumadlang iti anak may. Ay, Nabayag kayo kaday nga gayan ayat iti anak may. wen, tata. Nabayagan akayat na nga ipasyar dito eh. Nga mabainag. Iso nga, itala nga manugutak. Pagbainam kumangay kat saan kami matabak ng balasang ka. Irwam mo ti bagim dito balay. Ta bumalay kan tumaten dito. Anya mo dagito yung kaldiraw? Nagngingisit? Awang pa'y limpyo kada kayo kaldiraw? Nagngingisit kayo? Nana. Kasla kang isit ti gugot, di am-am mo. Sige, tata. Tay naktulungan ni nanang aglinis iti kusina. Ay, sana. Bay-bay, amon jay inayaw. Di na matla kaya ti agpatulong na jay. Iso abaya amaon. Di mo man pagpakitaan itinasaya at DJ Agina, sika, atong. Nay, nagalas ka ti kastang ibagbagamaon. Taapay mo't ngay. Kagurgurak DJ babae. Puli tayo tinapudaw. Ngam nalitom ginapilit anak mo. Saan nga agpampanunot DJ Brent? Di ka man naagoy uyaw pa kahit sana nasaya at ti kasta. Anya nga raw ti maramidam no iso ti kayat ti anak ta. Ay, basta, manjak DJ babae para kini Brent. Di ko maibagay iti kinagwapo na ati pilyin na. Anya mo DJ ngay. No akuyog da, kasla katulong na. Oo na yan, ti kasta pa nagsasaom. Agbasbasol kay ti kasta nga aramidam pilar. Tanangem ti pa nagsasaom. Taamang ano lamutem to dagita nga ibagbagam. Pagawid mo DJ babae Brent. Uray anyat aramidam. Jak kayat aparakin ka. Nasingpet kan nagagad ni Gina nanang. Ay ayat ag tinobyak. Apay, anyat impakpakan na king kaaya. Tapag tatak ko ng launay. Nasingpet ni Gina. Nasingpat itaa. Tadamdam mo yung pailaang. Ngamintun agbayag. Sigurado arumwar mo lang ti puno aburik na. Saan ang mapagtalkan ti rupa na. Adayo tirik na kinkwa na. Nangisit nga main. Tayo kumabot iba sariti lang nga ti ugali na nanang. Atap yu lang dayta. Basta, jak kayat nukunak. Manjak, Brent. Anya, ba't tandyain sangpat dyan anak mo anobya nakabagis? Dilakot nakapili mo't tinitinasay-saya at ngamday jay. Kaslang nga rod maibusan iti babae. Magibabain di ka anakam. Kakaiso nagawan puli tayo analita. Kas jay mati pinili na. Nga rod nalitlitong paingam di likod ti kaldiro may. Hay, problema nga rod no kasano apag sinaag ida ka bagays. Diretsa jay babain kabagis. Ibaga maadi mo kayat apara iti anak mo. Kat nibayaw atong ngay. Kayat nakadiday jay ababaeng agbalin amanugang. Hay, masuruna nga raw. Tanagsaya at din ti panakilangin na kinkwana. Kunak nga rod adi na kumakasasao. Tapno makarik na day a babae. Nagwapo ni Brent akanakak. Jay kumamat presentable ti pilyan na. Jay may bagay kan kwa na. Bagbaga am tuman di ka anakam kabagis. Tano siya, di nakdengdenggen. Takasanaw, panuynuyan mo di amana. Hay, masuruna. At datay kaanakan nila kay ko abalasang. Napintas, napudaw ken natayag a babae. Asino akaanakan na? Jay ngay anak di pagsusi may jay kabagibang nga ili. Kanayon nga umay agpasyar ija balay day jay. Aya, alaman nga raw.
ipaaram tanto kini Brain kabagis. Lakay, umay kayon, tamangan tayon. Nay, nakagao ka mo't gaya may. Magantay nga ruday tanay. Adapay papanak. Aday ta ti plato, atong. Nay, kurang display aplataw. Upat tayo, ngam tal-talo tinakaparada aplataw. Kay talo tayo talaga. Dagiti napupudaw laang timangan. Ay, na yan, ti kasta pa nagsasaom, Pilar. Di ka man nagkasta-kasta. Masakitan mo't aja manugang tano mangit na ka. Manugang mo asasawam mo. Isakit mo da di babae. Sige, isakit mo nga raw. Yalaam iti plato na. Kat igawam pa iti kanan na. Subuam pa ano kaya mo. Ha? Awang ganas ko na mangan. Da kayo lawan ti mangan. Nay, papanamon ka ay. Awan bibiyang mo. Ay, anyan na diyang asawak. Sumro manayon tinagalas nga ugali na. Bakitan asubag. Gina, uri kas jati mang mangig mo kaninanang. Di ka kumamaw upay, Wan. Pasensya ka na. Sana bale, takanayon kumatabagbagaan ni nanang. Ken uri anyat mapaspasamak. Ilapan ko ti ayan ayat ta. Mababain akong dito'y balayo, Brent. Kaya't kung ti agawin. Anya, sana. Di nakpanawan. Ang no kayat mo, agawit tan iti balayaw. Ijay ti pagnaadanta. Kat apaman ang makaurnungak, agkasartan. Brent, Ne, rabi igaya man. Yala, motorog tan, tani. Narigat agpuy-puyat. Diritsaan da kan, Gina, Tadimi kaya ti agpalpalikaw pa'y. ha? Wen, Gina balasang ko. May mayat matlaan no agbalin kami aprang ka ken ni kabagis ko ken ka. Kinapudno na, saan ka akursunada para iti anak ko, Gina? Kan uray ni kabagis ko. Di nakakayat para iti kaanakan na. Wen, Gina. Ken saan laada kami? Amin kami ngagkakabagyan. Saan da ka akayat para ken ni Brent? Iso ano mabalin? Sinaam ko man balasang ko. Wan, Gina, agpakpakaasya. Saan tayo malaan na ragsak? No agkatuluyang kayo. Ta saan ka welcome iti family may? Nanang? Sapay kumata maawatan da kami, balasang ko. Sana bale. Ta saan laan ni Brent ti lalaki, Gina? Adupay dita. Gwapo launa, jay kaanakan mi amay tiligken ka. Iso jay kumamot may bagay ken ka, ti pakiayan ayatam. Wen? O anya, masinaam ka diti anak ko, Gina? Nanang. Tulungan kang aging pake, no kaya mo. Kan itulod ka pa yung aging ga iji terminal tibas. Taagawid kan iji lugar yaw. Agawid ak pala ang ije lugar mi, Brent. Sa anak awil kami ti pamilyam. Iso anarigat mat no ipilit ko ti bagik. Mabainak, Brent. Anya ka kadi. Saan ta ko maapaapektar iti bagbaga iti kakabagyak? Basta, agawid ak pala ang Brent. Kat no sumurot ka, adakan ka dayta. Basta, mabainak dito yan. Anya nga'y, nagawidan jay nobya ni Brent kabagis. Ay, way nagawi dan. Ngam simurot mo iji ka anak am kabagis. Anya? Ay, masuruna. Talaga nga daimpakan da iji babae iji anak ko. Iso adi na masinaan a pulaws. Sapay addaman anja ka anakan nila kay. Umay na kumasarongkaran. Sige, tawagak di anak ko. Ibagak nga ngabit kan patay ni tatang na. Tapno agawi dan. Anya? Hello, nanang. Maping agsangsangit kayo ngay mawag. Ay na anak ko. Agawit ka. Tani tatang mo. Limnat niya nilanan. Anya, limnat. Apay, anyat napasama ka ni tatang. Naatakin siya. Limnat matay nilanan.
Kan agdul-duling. Ha? Marigatan pa'y nga agsaw. Anya? Ay, umay ka kuma. Tay-taray tayo di ospital ti amam, anak ko. Sige, agbiyahe ak adagos na nang. Sige, agawid ka, tayo nakitaan ti Amang Brent. Talaga ka di asaan ka sumurot, Gina? Agbati akon, si kalatan ti agawid. Mabain akon nga agawid, iji balayo, Brent. Hello? Ha? Ni, anda ka madgayam niti balay, Joy. Ayan dananang kantatang ko. Kumustan ti amak? Nasaya aton, Brent. Adda iti silid na, nakaturog. Anya? Inayaban nak ni nanang mo nga umayag laba. Kalkalpas ko laan naglaba. Ha? Kastaya? O sige, tama panak ikaya ni tatang. Ay na, akin na nataman pa'y pilar. Anya ka madtang, tilararamitam. Madamdamatan nga ginana. Darasong ki di magna. Taglumang ta. Napanduwag ako. Tilararamin na mabakbakitan. Ikanta iti gundaway da Brent kini Joy. Tapno makapagsulo da. Ka maaramid dati kay kaya da. Kung naklano niya tinangiguy-guyudam kanyak. Anya ka mo tinabakbakitan. Adan samot bagbagtit maun. Ni Joy ti maibagay kini Brent. Tanapintas ken napudaw. Saan akas itinubiyana akas ladalikan ti ropa na. Anay ko, apay nga kadil ka ngay. Nakauy-uyaw ka. Sana nasaya at tikas na nga ibagbagam. Intun mabalsan ka. Apay di ka mabutang. Saan? Anya ko mati pa kabalsa ngay. Kaagpay sumit ibagbaga. Uyaw ayati kas jay. Katuan mat, panaguyaw kan panagdilaw ti kasta. Sana nasayaat nga aramid ti kasta. Kat, anya ngay, Joy. Napagtanag mo matlaang ni Brent? Ah? Win antay. Sure hit ah. Ay, sige, takasaritak to ni Kabagis. Tanonyat ko na. Pagkasaranda kayon. Ay, win antay. Kaya't ko launay. Tanabayagan a crush ko ni Brent. Nailaw anak nanang. Ay na, saan a problema day ta anak ko? Ikasar mo ni Joy. Tanay, ada mo gaya mo na pasamak iti nagbaitan niyo. Di ka aksinaay. Imposibleng awan panagayat mo kini Joy. Di mo basta sagidin day jay no saan mo akursunada. Nasuliso ka lang nanang. Ay, basta takdiram tinapasamak kada kayo. Masapul nga agkasar kayo. Natulagan ti kasaryo kini Joy. Umadanin ti kasaryo. Isu adikan rumrumwar, Brent. Kaya't ko ang makasarita ti personal ni Gina nanang. Agkidawa kiti pamakawan kan ko na. Sige, kanwas-wasang batan ti relasyon niyo. Kuyugan ka, tapno sigurado. Ha? Ala, agrupat kan. Tama pantay di balay ti ex mo. Pakawanan na ko mga Gina. Nasuliso ka lang. Napilitan na. Ala, di ka mananagan, tawan sakit tinakam ko kan ka. Maawatan ka. Kan maisa, imparupa ni nanang mo ti di na panangayat kanya nga agbalin amanugang. Iso nga awatag di pa nagsinat. Gina, Ala, mapan kayon, Brent. Urayan na kantiinam ijayruar. Brent, honey. Sangun nakman mat. Di nakpay arakupan mat. Mailiwakken ka. nabanlo ka nagtrabaho iti nagmalmalam. Kaya't kung tiagin na. Kastalatan na ka na yun? Tunggal agparik na akin ka. Day tabannog mo ti bagbagam. Makapaawan ka mat iti ganas. Kanayon ka amarabyan, Joy. Papanam, katawan mo trabaho. Awan bibiyang mo. Ay, Joy, kasarsarita ka. Naggapuam ko na. Kabagays, ada dito'y balayo ni Joy. Timanaw mo iji balayon. Awan dagiti kawus na iji kabinet na. Awan mo't kabagis? Apay aya, nagapadakin ni Brent? Saan mo'y? Ngam bigla mo latan ang nagpukaw. Mapansapulan ni Brent, Ay na, saan nga agkirkirin?
Kaslaawan anyaman na kinkuha na ti kaawan di asawa na. Isu asyak man lang ti mang sapol kini Joy. Awanin. Nakitaray mo't gaya mo di na po daw amanugang mao Pilar. Ay, wen nga rod Teenager kanu mo di nakitarayan na. Lalaki rumagayam da di babae. Anya nga'y. Na po daw ti kayat mo amanugang ngem lalaki rumat gayam. Ay, wen nga rod Jak mo amo akas jeti ugali na. Nausum gayam talaga iti lalaki. Mangipaspasubo ka magkabagis. Lalaki rumagayam di enritritong kinibreng. Apay, amo kaya alalakero. Kas lalasingpet mati di nagpasyar dito'y balay. Basol mo na ito kabagis. Tila enritritong ngamin na ka anakam. Di ka mamat agpabasol, kabages? Amok nga ro daya, alalakiro, di ka anakan nila kay ko. Hay, basta basol mau. Basol mau. Naimbag nga oras yun, Nana. Ha, Gina. Sika magayam. Akin anak dita inugbam, anak katuraw. Ay, anak mi ka ni Brent, Nanang. Ha? Idi sininaanak ti anak yo. Jak amo ama si kugak gayam idi nana. Ngam di kay madanagan. Ta sa anak nga imay tapno ikamat ko ti bagik iti anak yo. Umay ko la ko maipasyar to'y anak na. Ha? Ay na, kaing-ingas mga agpayso ni Brent ti anak mo. Nagpudaw. Maalala, sumur kayo. Taayabak ti anak ko. Tsak lain pagarup ang nagsikog kagayam, Gina. Jak imbagbaga ti panagsikog ko. Tamangan ko nakno pagarupan niyo amang riribo ka. Iso nga inlimad ko ti amin. Jak ngamin kayat amariribok kayo iti asawam. Ay na, nagtaer to'y anak ta, Gina. Karupurupam launay taputot mo, Brent. Agpada kayo agwapo kan na po daw. Gina, apay na urnusan tanti amin kadata. Nagsina kamin ka ni Joy. Wenmut nga men, Gina. Pasensya ka lakuman. No pinakitaan ka iti saan anasaya at iti kalabas. Sorry. Ay, saanan ang mabalin? Takasadon to'y anak yun, nana. Ken may sa, adan foreigner anobyok. Ket umadanin ti iyo umay na. Umay na kami kano alaan iti anak ko. Anya? Ay, adan afam mo, balasang kaw. Ay, uwan nana. Nabayagan anobyok dayjay. Isu asakbay apumanaw kami. Umay ko ipakita to'y apo ko yo. Ay, ipanaw mo magaya man to nagwapo nga apo ko. Uwan nana. Ket pasensya kayon No jak mapatgan tikid daw yo apa nagsinublian min iti anak yo. Tas saanan amabalin nana. Naibagam kanin kin ni Hilda tibilin ko. Noel, alpasen si Rantaw. Inawaga kita. Nasaya at ngaroon no kasta. Ha, mabit man lang Noel. Apay ka di sir? Isartang mo matilugan. Un sir, nakita mo di balasang analabsan ta. Ha? Un sir, apay ka di? Kaya't ko amam mo no asino dahi dya babae. Mabit lang ngaroon sir. Tayat tras ko tilugan. Ano ti madaydayaw anagan mo, miss? Elvira tinagan ko, sir. Sa dino ti papanam, Elvira. Ay, kwa, ag-awid akon. Sa dino ti pagawidam aya. Ita lang, sir. Lumugan ka, ta itulod da ka. Ha? Ay, haanan? Kababain mat kada kayo. Isupay kit di nga pakataktakan nyo. Lumugan ka kitditan nakapudpudot. Narigat ti mahit stroke. Da kami ti makaammo amang itulod ken ka. Basta itudum, no sa dino ti balayo ditoy. Ditoy matgayam ti balayo. Uwan, sir. Ay, sumrak kayo at kape kayo, pay. Ang mga nuada agunget. Ay, ninanang ko lang tikadwak ito, sir. Lokasta, awan pa'y nobyo, wano asawam.
Awan pa'y, sir. Nasayaat nga ron no kasta. Ay, sumrak kayo nga ron pa'y atag kape kayo. Saanan? Alda ngamin na patagalakad ko ita. Entun maminsan tulangan. Sige nga rod, agya manak manan iti panang ituludyo kanyak niya. Sino dyan ang ituludkan ka, anak ko? Sir Anton, matinang ko nga nagan na, dyan awag di driver. Nagpigkat mo ti panangkita na kan ka, anak ko. Kurso na na kan sama. Tila ibagbagayo manan. Katuan mo, kan madlaw abak ng dayjay. Ay sos, di mon paluspusan no agaram kan ka. Bak nang angam lakay mat. Uray lakay no baknang. Anya ngay, inala na ka di ti numero ti cellphone mo. Haan mat nanang. Ay, sayang. Kasanungay ang maaram na ka, no awan mo't gayang pangkuntakan na kan ka. Isaganam tilugan, Noel. At napataga pa pananta. Ha? Sa dino, sir? Iti ayan de Elvira. Kurso natak na dya balasang. Kaya't kung armang, dumagas ka iti mall. Hinton madamdama. Tagumatangak iti pasarabok kinkwara. Naimbag nga oras mo, Elvira. At iti pasarabok kin ka. Ala, da kayo mat gayam, sir. Sumrak kayo Agyaman ak, Elvira. Nakaumay kayo mat. Diretsahan kan, Elvira. Agayatak ngamin kan ka. Damo pa'y lapan nakakita kan ka. Kat nakarik na akong itinagpaidoma para kan ka. Ay ayatan ka. Duwala ang alawas tinapalabas manipod nag-amam mo tayo, sir. Saan ka ngamin amapunas iti panunot ko? Iso nagdesisyon na nga umay dito balayo. Ha? Katsakpay ko ma, tadapan na ka ikarikin ka, Elvira. Makatawanan nga agdatdaton ni Anton kan ka, anak ko. Anya ti planom aya. Ay, idi pa'y lang nga ibagbagak kanya na nga isardang nanti ag-aram kanyak. Ngam nagtangkan mat ulo na. Ammo manak ko. Di ka marigatan nga agtrabaho. No dayjay nga Anton ti pakiasawaam. Hanak mat lang nga may kasar ni Anton. Tahan pa'y nga anal di kasar da iti asawa na. Di uray di nakaikallaysa. Tinapataag kat mairanod ka iti kwarta na. Anyan to langan nga ti panunutan dagiti tattao. Ibagadan to na nga rupat kwarta. Ay na anak ko, bye-bye am ti sawon ti tao. Agpanunot ka. Daytan ti solusyon ti parikot ta. Di mo kumasayangan ti gundaway adimtangkan ka. Alan, anak ko, aklo namon. Makitan tulad tananang. Agyaman ak, Elvira. Inaklon nakmutlaangan. Ay ayatan ka unay. Ay, ala, anak nga arakupan kababain ka dagiti aglablabas. Ay, pasensya kan. Maragsakan ak ngamin. Ito ta inaklon lakon. Mabalin ka de. Nga agnaid kan ijay balay. Isardeng mumutin ti panaglakom iti palaman. Hanmat nga mabalin nga panawak ni nanang ko. O di ikulog mo ni nanang mo. Ay, mabalin aya. Wan, awan ti parikot kanyak. Agnaid kayo nga ginay ijay balay ko. Jak impagarup ang mga asawa manen ni Sir Anton. Napintas nga ngamin, dahil dyan Elvira manang Hilda. Napimpintas ngam tiim mo ng asawa ni Sir Anton? Uy, napudpudaw dahil dyan. Amangan mo't no napudaw laang. Makitam daw, no umayda dito. Agnaid da kanumot iti mansyon ni Sir. Anya? Saan ka di na ibaga ni Sir Ginga? Awan mo't nadakdakamat ni Sir Kanyak, Noel. Ama no ibaganan to mo laging kain to madamdama. Dakkel launay ti balay tinubyo, manak ko. Nakitam ka di silid mo, nanang? Wan, ay na.
Naglawa. Adda pa'y gayang babaunan na. Kunak tumot kan ka anak ko. Awan pagbabawiyaham no aklunum ni Anton. Mairanod ka iti kwartana. Kat uray mat si kaananang. May ranod ka mat lang. Ay wala. Tapno mapadasak mo ti agbyag akasladon niya. Sakbay amatayak. Oh. Atoy, Elvira. Kwartam. Ni, nagadon nga dato nga kwarta. Agpasalon kayo kininanang mo. Ag-shopping kayo. Mangan kayo, Jerwar. Ag-enjoy kayo mo ta. Tapno saan kay ama boring dito'y balay. Sige nga Rod, agpasalon kami man kanina ng inton bigat. Thank you, anya Anton. Awan terumpa nga pagyamanam, tagasawatan. Kat saan lasik ati suportarak. Agraman tinam. Kasta ti panagayat ko king ka Elvira. Agyaman nga talaga, Anton. Wow! Bagbagay mo matlaw na data kulay ti buhok mo, nanang. Agpaisaw. Wan nga, Rod. Aglang lang nga kayo matan nga teenager. Uray si kamot anak ko. Bagay mo ti unat abuok mo. Ad-adda apimintas ka. Sa dino nga Rod nga te, sumarono nga papanan tayo. Ado pa'y matikwarta kay Toy. Ag-shopping ta. Kalpasan na, manganta itinginginaon a restaurant. Amoy ho ayaw matag order iti kasta. Nalakalaang dahita. Siyakti makaamo. Sige nga Rod, gastosan tayo kay titi intad ni Anton nga kwarta. Wala, inted na garon. Dumawat kan tuki di kan kwa na numaibos anak ko. Ado ti kwarta na ijay. Ay, makabanog tag shopping. Kaya't mo ti Diyos, nanang. Ay, un man. Manang Hilda! Umay ka man pa itoy! Apay ka di, madam. Mayat matlaang ti maawagan iti madam, anak ka. Uy, tangiwatiw. Ni sir mo, ada ka di? Adda meeting da ijay opisina da, madam. Ay, kastaya. Adda ka di iparami jo, madam. Yala anda kami man iti Diyos. Day talaang. Wan, paspasam niya. Ay, tay man nalami isti iserve mo, Hilda. Una na. Sa dinutin na panan ni Elvira nanang. Adda ka numapan nagatangan ijay sentro, Anton. Nagpakuyog kin ni Noel a driver. Kanayon mo tantiro ruwar dagi jadwa. Di na payagpakada kanyak. Nakaturog ka kanungamin. Di da kayat amadisturbo ka. Basta makaturog ak. Gundawayan na mo tirumwar. Adda pa panantain ton madamdama nanang. Sa dino. Mapanta makisugal. Ay, bak nang tamot ka anak ko. Mami man matiyawag mo kanya. Ha? Sige mami. Kasta, may mayat no mami tiyawag mo kanya. Anya nga oras nga agrubat tangay. Inton madamdaman, mami. No makapalpata. Okay, maturog ak pa'y nga rod. Ibagam iti babaunan, tainawan nan tinanganan ta. Manang Hilda! Apay ka di, ma'am. Umay morno sa nandato nanganan me. Nalpas kami nga nangan. Sa dilo tinagapan nyo kininanang mo itay, Elvira. Ay kwa, itala ang karo ba, Anton? Ibagam tipod no kanyak. Dakla kwarta ti mapukpukaw. Ay, pasensya ka na. Kinisayak nga minti kwarta iti drawer mo. Nagusosaram iti kwarta aya. Kurangam pa'y lakad iti itid kukin ka. Kwa, pinadas mila ang nagsugal kay ninanang ko. Anya, Pasensya ka na, Anton. di kay kumagsaysayang iti kwarta. Ngamin,
Saan nga itagnanayon kat napigsa tinigusyok? Naimbag ko manumakan lang ti pangigatangan nyo. Wen, Anton, hanan nga maulit dayjay. Anya timbaga ni Anton kun ka anak ko. Nagungot ka de. Haan matkit di, mame. Basta ko na nga isardang takanon ta agsugal. Na, isungarod mo't tiliw-liw ata. Ni, apa nga bigla nga maulawak matanan. Ne, apa yan? Agan ano ka anak ko? Tsaka mo, kan makabakbak warak matan. Ay, apay ngay? Wano, masikog ka. Hangko nga amo, mame. Ngam, hanak kami nga nagbinulan. Anya, maala, agida ka pailaan. Taibaon ko ni Hilda gumatang iti pregnancy test. Ang mga nuadan na po ko, kanak ko. Anya nga iti resulta ti pregnancy test mo, anak ko. Positive ka de. Uwan, mame. Ay, wow! Adamot lang ang ti anak yukin ni Anton. Ay, mame. Oh, apaya kasta ti reaksyon mo. Kaslasan ka naragsak. Di ka di maragsakan. Tamaadaan kayon tunkin ni Anton iti anak. Katkasaanon ngay no. Hoy! Ibagamkit din adagos ken Anton ti may papan iti sikug mo. Sigurado ang maragsakan dayjay. Wano saan? Siya kong ti mangibagakan kwa na. Masikugan ni Elvira, Anton. Anya, kasano na pasamak da ita? Ne, apay kasta ti reaksyon mo, Anton. Apay, saan ka maragsakan? Danton anak yo ken ni Elvira. Nay, napauli magkamay. Kuyugan tayon to ti anak yo. Gagpa-check up inton bigat. Tapno makasigurado tayo. Wan, Anton. Purnugayam, pamasikog ka, Elvira. Uwan, Anton? Adanton anak ta? Ay, ala, agawid tayon. Sumaruno kayon to ni Jakutche. Ni, Apay ngay akas jay ti jarje asawa manak ko. Kaslasaan mo't anaragsa. hangko nga amo ah. Ngam, kasjay siguro matiit sura na ano naragsak. Baka baliktad. Anton, hane. Apay ngay nga naululi makamatan. Hangka nga matagtagari manipod na amo ang mga masikugak. Ang kapayan nga makisango kanya may nga mangan. Mala, maturog tan. Kaya't kundagin na. Ada ka di basol ko kanyam, Anton? Maturog tan. Una, tarabiin. Sir Anton, nakaululi kayo man nandito'y terasa. Anyat pampanunutin nyo. Madlaw ngamin anaunag ti pampanunutin nyo. Ay, hindi ako mapagsusurot. Di mapampanunot ko, Hilda. Di ko makunaan aman nakibiyangak launay, sir. Ngam, ti ka di may papan iti panagsikog ni Ma'am Elvira ti pampanunutin nyo. Amok ngamin ti sitwasyon nyo, sir. Tana ibagayon kada kami kin ni Noel a driver. Ti may papan iti kinabaogyong. Ay, maburbur siya na, Hilda. Kasano ang napasamak ti kasjay? Kasano ang nagsikog ni Elvira? Kat mano a doktor tinangibaga sa anak a makaputot. Sir, Sa anak a makaputot? Isu a pinanawan nak iday ti asawak. kasari tayo lang ni Ma'am Elvira, ah. Kumprontarin nyo. Tapno malawlawagan ti panunot yo, sir. Oo. Apay, yan arabid ni Elvira, ti kastoy kanyak. Lopay alino ko na. Good. Anya ngay ti plano yu ita, sir. Diyak pa'y napapanawin ni Elvira dito'y balay. Urayag,
Makapas sa akto ag desisyon. Lalaki timpas ngay mo, anak ko. Uwan nga rod, nanang. Ay, awan ka di pa ni Anton. Awan pa'y mo. Tsak amo no umay. Mas daawak iti dayjay nga Antong. Kaslasaan mo't anaragsak anaadaan iti putot. Elvira, ay, nakapasngay ka magaya ay. Ay, imbag man tayo maka, Noel. Kita am ni baby, oh. Naglok, nagwapo. Unraw. Ay, nakayayat. Noel, di mo lang nakita ni Sir mo nga Anton. Di na imbaga no umay dito, uy. Kuha na. Masalot ka no, marumwa. Iso asyak ti binaon na dito. Anya, ay unay mo tanda di a tao. Saan samot nga excited amang kita iti anak na. Mabaling ka din nga ubaan ni Bibi. Ay na, makauba akong diyo. Ne, apay nga ubaam. Amom ayat ti manguba iti ubeng si ka Noel. Apay akas la excited ka amang uba iti apo ko. Bye-bye anyo laang nanang. Mailiw ngamin ni Noel iti baby. Bayat ti panagdakkel ti ubeng, Elvira. Makitan, no asino at talaga ti kaingas na. Ay, una. Kaing ingas mo niya. Kaingas ni Noel at driver. Uy, anya ka din data nga ibagbagam, Anton. Mapagsisilpo kon ti amin, Elvira. Kanayon ti panagkuyog juide. Tunggal maturugak no kasjay nga daak dito'y balay. Gundawayan nyo ti rumwar iti driver. Saan lanam na minsan. Namidwakan namitlo. Namin ado adaras. Ni, ako agpakpakuyugak lang Ay, di ka nagtalintigan, Elvira. Awan pa managnag ko nga da relasyon nyo. Gamnapig sa teatap ko. Nabayagan ang nagparik na kanyak na ita. Kantap mo ibagakan ka. Sa anak ang makaputot. Isopin na nawan nakidita asawak. Tadyak may payan iti anak. Saan na may sa doktor, tinakadoktal iti na ita. Iso ibagam tagpaiso ka niya, Elvira. Asilo ti amati impas ngay mo. Si kamat nga talaga, Anton. Aklunam ti kinapudno. Unaw, ipadiin itis tayo ti ubeng. Agsaga na kayo. Ibagam kin ni Noel. Naikuyog tayo amapan agpadiin i-test. Sorry, sir. Nailaw anak. Pakawanin nak ko ma. Ngam saanin ang masapol nga agpadiin i-test tayo. Akluna kung ti agpaiso, sir. Nay ko. Traitor kayo ng agpadpada. Awan utang nyo na yung pag-anakam. Ala, aging pagi kayo. Kat pumanaw kayo dito balay ko. Itamat lang. Dahito iti balay mo, Noel. Una na. Nagbasit mo. Kalkalapaw pa'y. Anya mo dahito'y. Awan mo't flooring to'y kalapaw mo. Dagamot to'y flooring mo. Isumula ti kabalak na. Anusan tayo na. May mayatin ti kastoy. Ngam ti agabang kayo manayin. Nangina ti abang itan. Ay, si ka nga main, Elvira. Tilay nararamid mo nga main. Mayat lang aruden ti biyag mo iti sidong ni Anton. Ngam imampang kapay lang nga main. Uray kumanubak nang tinangiso katam ken ni Anton. Padamot amamirmiraot. Ay na, adaitan. Aklunan tayo ka din ti kinapudno. Kanuray ta, ag-ininayat kami ka ni Noel. Ay na, jakla amon. Ay, awanon. Agbisin tayo no kastoy laang. Agsapulak man iti pagtrabawak, nana. Hay, jakabuti sawag.
Jak makaanos iti kastoy apag naudan. Ay no, ma-stress ak. No, pitado. Kunak manuag sa pool ka iti pagtrabahoam. Ay, Ngam arak sa matimapan mo si Napul manan. Abe nga nabarta ka manan, kaslamlatan nga kan kanayon. pangliw-liwag lang. Iti parekot, bakit? Inawis ng mga men, hindi kumparek. So, sana natulaw, ijay lakad kong agsapol iti trabaho. Anya? Hindi ka gungot, ay talang matmanin. Ay na, may ibusin di bagas tayo. Awan isa ang tayon. Ngam awan pa lang ti trabaho. Uwan ka di ka mandanagan. Siyak na makamu ko da kayo. Siyak ti makamu kun kunam. Deta matarak tin into naram. Reklamo ka mo da reklamo. Ano kaya mo, di siya tagsapul ito pagtrabuham. Kasi kailangan timanggad. Ora jainam. Ibaga, tagsapul mo dito pagtrabuhan na. Abay, gaputa ba kitain? Saan ang nagtrabaho? Naglalayngan yun ngay! Tatang, inyagan kayo iti si Danyaw. Nagluto ak ngamin iti bulalo. Ay na, nagimasain. Ay ala, ay sumrek ka pa'y barok. Kapag isaw, awan sidak ita. Ay kahit mayat nga rod ti timing ko tatang. Ewen nga raod, ay na, nakasingsingpot ka talaga ang manugang gabay. Sapay kumata, di kanto ang balbalew. Sapay kumata, talinad ti kinaman nagparabor mau. Nakasingsingpot ka. Ay, nagasat dyan ako. Takaskan ka tinagbalin nga asawa na. Kaya nauray siyak mitin Nagasat nakamanugang hak itikaskan ka. Ay na, basit labanag dahi tatang. Alang araw din. Sana akong ngagbayag, tas umuril ka pa iti trabaho na madamdama. Malang araw, ingat ka itidalan mo nga gawin. Tatang, sumurot kayo inton bigatwan. Agawid kami ijay lugar da gabi. In kami agpasyar. Ay, kawin umayak Mabalin aya jak umay. Si kamay. Anyat usarin nyo alugan ngay. Ajay basbasit. Tada tayo laang matimapantang. Sana makaumay daman ng Gemma. Isurot nyo pa'y lang amin ida. Sumurot to man dyan sadot nga asawanan. Ah? Masursurunak no makitkitak ti panagrup-rupa na ija bayaw mau. Naimbag pa dyan asawam ay na mabangbang aranak sika. Nangrunan no adda ipapet-pet na kanya. Kat nasingpot mo jay asawa ni Manang. Nagagat pa'y ngagtalon. Nagagat nga makukwarta na. Kurang iti diskarte na dyan bayaw mo. Naimbag pa dyan asawam. Tanalaeng nga dumiskarte iti kwarta. Naparabor pa ay. Ken professional nga main. Isungada na talgan at trabaho na. Ngamjay may sa manugang kungay. Ha! Manalon unlay. Inak pa'y mapaputputan mo't iti kwarta. Ala, baybayan yun. Tani, nagadumot nga rod ti anak da. Ado, ti suportaran da nga agasawa. Hey, dayta pa iti may sa dilawag kadakwada. Nagriga lang ron ti panagbiagdan. Anak da pa'y lang anak. Nakaap-apal da nga rod tang. Taada anak da. Gamda kami kanila kay ko. Awan pa'y uray maysa. Nalalasa na palay. Napintas ti biyag mo iti sidong ti asawa manakaw. Tungteng to dayta aganak kan tumilaeng. Naladaw la siguro. Tatang, umayak man. Ada kayo. Tang, Nay! Apay! Kanyat ibagam, Jima. maya man dumawat iti bulong ti marunggay yo, tatang. Ken kalamansi. Ken tay bunga man gayam ti papaya yo. Tagrag-rag-rag da malangan. Magibati ka iti alaan mi iji lugar da gabay. Tapno aday sangpet mi ijay. Wen, tatang. Basit lang talaag. Ay, mapang kayo ijay lugar da bayaw? Wala, tayo naman may iliwan niya balayan ka.
Nabayag kahit adi kam nagkikita. Kababayin may, nawan may isang put may. Iso adi mo ibusin dagiti natang ditaro bayan, ta pasalubong kaw. Uwin tatang, basit lang talaag. Ibagam mga minigi asawa matagmula. Uray dagitala ko man natang tiimula na. Kadama mula na, nga madayjay kataltalunan. Adayo mo nga minumapanak pala ijay. Pambar. Awang ka mula na ah. Kung kunamladay ta. Di mo ngamin pinili ana imbag tinakiasawam. Kita am jakab sa mau. Profesional tinakiasawaan na. Ada napinta sa trabaho na. Iso amayat tibiyag na. Ada pa'y dualugan da. Da kayo ngay. Ultimo bisikleta ka awan. Tatang, Sakit anak kay nga anak. Saan kay maaba nang? Kahit masikog ka manayin. saanen tatang? Huston jay limang apo ko yo. Pagsasarunwan yun to mati anak yo kawam maipakanyaw. Kita nyo ba sita, tanay? Narigat ti panagbiag itan. Nubak nang kayaw. Wine! O reaganak kayaw iti sa nga dusina. Apay nga tatunggal mapanak iji balay da tatang. Kanayon nakasermonan. Awampay na puuta ka di naksinirmunan lakay. Apay, anyaman timbagbaganan ngay. Katay sigod nga ibagbagana amom daytan bulog. Kasla di ka na irwa mi ama. Tas jay na talaga no awan maipapapet kang kuana. No da maitagmaw. Ay nagsaya at ka kang kuana. Ngem no awan. Ay saus. Kasla kadaksan kan kang kuana. Ay, masaksak anak no maminsan lakay. Ipadlaw na launay ngamin nga da paborito na amanugang. Ha? Sangkay dayaw na ni bayaw gabi. Nagagat ka no. Napintas ka no ti trabaho na. Kun saan ka no naimot. Ala ba kay? Tanwag swerte may. Gaburak to man iti kwarta ni tatang. Tilay bagbagamat. Uray ko man no pumudno ng agswerte kalakay. Saman. Agswerte to ba kay? Promise? Manganan tatang. Nakaluto ni nanang. Ay, nay, nagbayat tibiyag ko tunggal umayak dito yung lugar yo baraw. Magan maturog lat kukuag dito yung nagdakil abalayaw. Katwa na. Kababay mo't no pagtrabahon da kayo tatang. Ag-relax kayo kit di. Ay, win nga raud. Ang kababayin kada na ng kintatang mau. Ang mga no'y bagada sa dutak. Saan tatang? May kay kit din. Makan tayo. Para bangong magaya may. Ay, rumwara kung bakay. Ni, alas 5 pailaang. Nasipngat pay. Anya taramida mi talon na ya. Ano ti maarami di talaon? Malating na kaon. Mangang kapay ang mawampay magayam na luto. Adda pinalong ko tinapay. Iso na ti pamigatak itong madamdam ha. Agawid ako latanin ton pangal daw. Nanang, saan ka di nga agawid ni tatang ita pangal daw? Kunanamat nga agawid tao may mangan. Nga mawampay laang mat. Tinapay laang mat di binalon na. Inak ka di ayaban, nanang. Alamang nga rodan ako. Mapan kan iji talon. Pukawam ni tatang mo. Nanang, awan mo't ni tatang ijitalon. Anya? Ayan na nga rodan nga eh. Kunana mga iji talon ti papanan na. Rinikos ko pa iji kataltalunan. Kat awan mo't. Anya? Ay, sapay di na itugtugo ti cellphone na. Kasano ama kontakta nga eh. Bapan kami na balayan. Agyaman nakiti pa ng sanga iliyo kanyak Ay, awanan yaman na abalayan. Ay, wine, adagayam intindi na kay abadbado kan sapatos kan ka abalayan. Adapay kalkalugong. Ay na, nagsaya atayin. Pag isaw, kasapulak ti kalugong ta, napudot iji lugar may. Ay, ala, mabit laang tayo nakalain. Nalipatan nila kay nga intindi itay. Nasapa nga min arimwar. Ay na, thank you abalayan. Ay, pati bagam tungarod ka ni abalayan alalaki Salamat unay.
Narabyan ka man na simang putbulog. Nagapwa man na aya. Di talagang, ah? Ay, nakaluto kan. Agaw, kanta mabisina ko. Sungbatan pa iti sa ludsud ko. Nagapwam ko nak. Di tabalay da kumparay. Nag-istorya kami lang. Anya lang una iti pag-isistoryaan nyo aya. Kanayon lakastan. Marabrabyan ka sumangsangpot. Kan masapsapa ka arumwar. Kunam talon ti papapanam ngam saan samot. Talon mga talaga. Ang kagagaw, ta mabibisina ko. Adda kwartayo tatang. Apay manan ti kwarta. Umutang ako ma. Paggatang may iti abono. Abunaw. Basta sa o kayaw, abunaw ti pampambaryaw. Apay, anyat abunwan yaw. Awam makitak amula di asawam. Diyan mo ilapagay ti imulmula na. Ah, Nalpas matin ti panagtatalaw. Apay, nagsikin krap ay di asawam. saan tatang? Milagayam. Anya nga raw ti abunwan yaw. Diyak mo ni bulog ah. Basta kung nana mo takasapulan na ti abono. Pambarla di asawam dayta. Mga nod na babae na. Isaw ti pangtindan na iti utangan yaw. Ay, sana pud no day tatang. Awan babae di manugang yo. Nagsingpot ni bulog. Di mula mo Nalakat yagin si singpait. Ken, kuna makanayon na marabyan na sumangsangpait. Kaya masapsapa mo arumrumwar. Papananda. Ijay talon. Talon nga. Anyat kuwan na ijay taltalon. Asasikasuan na dagi jay mula na anatang atatang. Ay na nakitak jay talon yaw. Basit tinaimula nating ijay. Jackpot dyan na talon ti papananda. Ha? Ay. Paliwam di asawam ha. Ang mga nagchichiks. Ibagaman tagpaiso kanyak bulog. Talon ka ding agpaiso ti papapanamwan niya. Ha? Apay niya mo day tadamdamago mo, Jima? Makikita man na rugrogit ti banok na sumangsang puta. Jakon pinilit ni tatang agpautang iti kwarta. Tadamot punto na itimbaga na. Anya kumati abunwam kanalpas mo ti panagtatalon. Saan ka man nag-second crop? Ay na, dagitay mo ulak anatang ijitalon Ay, imposible daytan. Nagbasit di mulam ijay. Jackpot yun daytan ngay bagbagam. Ha? No, da babae may baga madagos kanyak. Tay pagat-pagat ko. Nita, di ka man umisam iti kasta bulog. Asino ti babaeng? Asino ti pangtadam iti utangan ta kwarta? Ay na, awang babae, bakit? Di ka ngamin basta mamatilatan iti amam. Pamadakas na laday-jay kanyak. Papanan nyo, gabay. Nakasukat kayo, mate. Ing kami agpaling kita tang. Sumurot kayaw? Ay, winbad ta na. Awan masidsiday di balayin. Kasto ikaw, nagagsukatayin. Una. Ijamit la paling kiti papanan tayo. Ay, nagmayat talaga tibiyag yung gagasawa. Mabalin nyo lata ti rumwar iti anyaman nga oras akayat yung erorwar. Tadalugan yaw. Una tatang, kan ag-grocery kami to pa yun. Oray siya. Tanay, naibusan ti pangkusinak. Awan amin ay. Sige, gumatang tayo ton tatang. Da kami ton timang bayad. Ay na, agyaman nakabaraw. Awanan ti pangisukataken ka manugang kaw. Manmanaw ti kasken ka kasing pait. Mabilbilang lang. Umayak man nagpasyar, palasan ko. Ni, na kayo magayam tatang. Ala, sumrag kayo. Italaang man na nakapasyar kayo dito balay Wala, kailiw kong dagiti apukok. Ay, ayan na nga ni Bulog. Ay na, sana matatao dito balay ti anak yo tatang. At daman ni talunan Ay, kastaya. Ay ala, aginanak man nga ron beita, inak man sarungkaran ni Abalayan. Nay, apay nga da ka abalayan. Kaano pa ya simbangpet ka? Itay laeng nga balayan. Umay ko man iliwan dagiti apukok. Di damot nga minagaw-awid ni Balay. Ay na, kasano kad makaawid da. Kaya ultimo pagpliti da ket awan. Ha? Mangurkurang isda balayan. Takasa daw.
Sadot mo't dyan, anak mo. Inal daw ama pa nagtalon. Ang awam mo magimgimulan na. Mapansa may lagtugtugaw iji tambak ti talon. Awam mo matrab-trabahuan na. Awan mula na. Hey, masya na kiti anak ko. Tamairam-rama na nga grigrigat iti sidong ti anak mo. Kabalayan. Di nanto mo't pinilpili ti nakiasawan na. Anya ka ita. Natangkin ngamin ti ulo na inay. Sige, balayan. Mapanak pa ay. Ay, sige. Kung di bakasyon, di nga balayan ko. Gan. Awan pa'y uray may sala ko maakamuti. Wano sa ba pa sa lubong na. Ima-ima nga umay. Oo na yan. Di lagbain. Naimbag pa'y ka dyan balayan ko di banger. Tanaparabor da. Tila may itanda kanyak. Ngam da nga balayan ka. Awan pa'y napuutak ngayon tin na kanyak. Uray sa nga rakam la ko maadikay. Awan! Julie, bakit? Agree ka. Ah? Apa yan? Apay gabi? Marigata na. Agangis. Gas nakapandag nga na dagsan dito yung barokong ko. Ala. Apa yan ngay? Sige. Mabit lang. Tiipan kay hospital. Ay na anak ko, agpaimbag ka Apay ngay, binaybay am samo ngamin ti bagay. Di kan samo ngamin nagpapalo up iti check up mo. Tiyan mo ka naimbagan ako. Ngam saan matgayan. Naliwayak ti nagagas nanang. Di makal ka no ti puso ni Gabi nanang. Sigo din nakasta ti sakit na. Ang nakarkarumot itan. Naparigat samot ngamin iti trabaho. Ha? Ti amok aket itultuloy na ti panagpaagas na. Ang sardeng na magayam. Ala, agpaimbag ka anak ko. Uy, nanang. Kurang laitina na ito eh. Tatang, da kayo pa'y lati pangitalkak ka ni Gabi Tamasapol nga agtrabaho tani. Saan pa'y ang makatrabaho ti asawa? Agpaagas pa'y. Bantayan nyo ti asawa kan asikaswon nyo Kitala Ang magtrabahuam ngay anak ka. Kompormiditan Agwaitress akwen no sales lady no iso. Ta sa anak mo't la nakalpas iti kuleo. Malanga rod. Sapay ko mga rod tagimbagan iti mabiit ti asawam. Bulog. Akin laya ka dagiti ibumbunag dagita babaros. Kan nagadu atarong mo dagitan. Anya dagita inangkat mo. Pugtuam, bakit? Ay na, di nakman parigatan nga agpugto. Nangalaam ka dagita aya. Dagitay mulak iti bangir abantay Ha? Minulaam di bakan ti aluti tayo ijay? Kuwan ta sayang. Nagmulak iti ado alayakan taro. Di agpay suman bulog. Wang nga raw. Daytan ti bunga ti kanayon nga irural ko iti masapa. Ganiso ang marabrabyan ang agawid. Anya? Ala, sa pinangina ti tarong kan laya ita. Isungarod at yamba, bakit? Ay na, nukasta. Diyak na yung pag-arup lakay. Nalawa maghayam ti minulaam. Uwin tapno guminawa mamatibiyag tayo. Day, anya ngay day ta ipatpatak daryo di ta sangot ti balayaw, Jima. Pagbalinan mi abe kiri tatang, kan minimart. Ay na, nakachamba di asawa. Ngamin kay, nalawa ti minulaan na. Wen nga rod uray siyak, jak ammo day ta. Inlimod na, takayat na kano asurpresaan tatang. Ay, kinanda pa'y lugan yun. Wen, tapag-deliver min to iti tinapay, kanda duma pa ang mailako. Ay, nasaya at nukasta na ka. Ay, ayan nga ni Bulaw. Aday di kusina, aglutluto. Apay aday bagayaw. Ada ko mga raw. Congratulations, Bulog, Barok. Apay nga alaman mo ang dakong tatang.
Wanatan nakachamba ka. Ay, sorry napasakitan ka iti kalabas. Pinapabainan ka. Imbagbagak asadot ka ang nagbitutak gayam. Ay na, awang kanya dayayin, tatang. Lipatan nyo dagitan. No kasta mapakawanak. Gawin na? Basila ba nagdagita? Ay, thank you garon Ay, nan, 5 gaso mo mga raw. Tagumatang ang itipos po raw. Ha? Apay, anya klase apos puro day, tatanag na? Kwa, 4-5 abaks ti katagag. Reserva ti daduma. Ha? Ano ka nga tangay nga agimbag gabay? Nabaybayagan nga agsaksakit ka. Dandanin, tatang. Agimbag ka matanay. Kasi mo dyan ako ngagtrab-trabaho. Tulungan mo nga mintibagim Pasensya kayong tatang. Amok ang maumuma kayo na mga asikaso kanya. Ay, makapasikor nga mintikas taoy. Si kala ka na yun ng timay lutlutuan. No nauma Kansi kayo na kayo mga asikaso iti asawak tatang. Ala, agawid kayo. Nay, ada ka magaya man nakaong. Ala, agawid kayong tatang. Takababain mo't no madisturbo kayo. Saan kumamot kasta atir aramidin nyo? Ita, taawanan magimulan nyo iti asawa, kastalatan ti trato yu kan kuana. Idi adda pa'y kwarta ni Gabi, kasla ison ti kasingputan iti imatang nyo. Ngam ita, taawan maitid na kada kayo. Agkakasakit mo tin asarita ti bagbagayo kan kuana. Ay, pasensya kan anak ko. Ay, sorry. Ala, agawid kayon. Tasya kun ti mga sikaso iti asawa. Ay, kwa, sa anak apo manaw, takayat ka tulungan. Kasi kagamain. Ay, ala, ay, sorry ko man Kamalik dayjay, iso sorry. Promise. Jak ulitin na tikas jay atrato ka ni Gabay. Sorry. Ay, laklakayan kayo. Ngam da tao pa'y lati mangilaba iti kawusyo. Anyaman ti pagmurmuryutan yun ayan anang. Di ka pa'y langamin mga sawa, buyeng. Tapno adda para labam ken para luto iti kanam. Nagmayat ket ti kastabyag mon. Agbulak-bulaeng ti pagalistuam. Di kay kadisumanir mo nanang. Gagangay na ta baruak ket nga road. Wen ngem bumaketak meten buyeng. Jakun kabaelan ti aglaba iti adok. Tanasakit meten iti saka, siket ken imak. Iso ang mga sawa ka man laengan. Wala nang, di kay madanagan tayo nakagbiro iti asawagaw. Sige, inlakaw. Na, tamapan ka man nagbulak-bulan, buyeng. Inak nga rod agbiro iti asawag. Bigbigat nga agsersermon kayo, nanang. Ay narita anak ko, maistresak iti kabsat mo ani buyeng. Nakaro ti kinasadot na. Jay laag bulak-bulan ti pagalistuan na. Awan mo dengdenggan na pamagbaga. Ngarod kanayon ko abagbagaan. Ngumawan mo't dengdenggan na apulos. Ibagbagak pa yun ang mga sawa ko man. Tanay, lumakayon. Kasano ang mga sawang ay, kat di nan sama mo ti agaram. Adamot cellphone na anak ko. Di iso kumati o saran na nga agaram. Ay naka, no pasaray ibati na ti cellphone na iji balay. No sumurot kinila kay kong agbiyahe. Kasano ngay nga agaram kawan samot usum na iti babae. Ay, anya nga taaya ti pamayak iti dayje akabsat yu anak ko. Umagon kaditan buyeng ta sikaman ti mapan agpastor. Jak kabalan ti magna ta simrumanan ti arthritis ka anak ka. Masadutak. Masakit ti ulok tata. Kasano adi ag sakit ta ulong buyeng. Ket nahang over ka manen. Kastala kanayo nun teraramidam. Di ka pa'y tumulungan iti trabaho. Nagaduman nga ibagbagayon nanan. Na kayo man langan ti mapanagpastor na maturugak pa'y. Nasakit na talaga ti ulok. Oray kamutin buyeng. Di kalagnagnakam. Kastamlatan iti agnanayawn. Aglaklakay ka akasta. Ay, di kalagbain.
Nanang, apay ada kayo tinapan nagiwayway itinwang? Ayan ni Buying aya. Aday ye balay mayat ti tuturugan na. Agatritis mo't ni tatangyaw. Na, anyat urasan maturog pa ila ni Buying. Nahang ubermanen iso nagrigat amariing. Itultulok yun to mga mintikasta. Ay, agruam ungtan yung amin ananang. Ay na anak ko, maumaakmet nga rod. Di nakmula dengdenggen. Makabannog ti sumanermon. Nanang, anda ka di pa di siyempo aginatang yaw? Naibusan. Apay, agtrab-trabaho kamat, ta sumursurot kamat nga aghel-helper kin ni bayaw mo iti biyahe na. Ngam apay adi ka makagatang iti syampom. Awan nga rin, naibusan idirabe iti kwartak. Nainom ko amin na. Ay katanusam nga rod ati saan nga agsyampo, tawan mo't gayam kwartam. Bakit? Apay ngay, di mo't agawi dun ni Buying. Kunamot ni Rita nga da kano dimagasan na abarkada na ijay daya idinalpas ti biyahe na. Kastaya. Makapadanag mo't di tao. Ay nalakay, di ka madanagan. Talakayin abaro di anak mo. Saanan nga ubing abasay. Uban mat ka di Ang nungay na bartak manayn. Tila tinurturunan. Saan? Tanda ka no ijay balay ti barkada na. No kasta, di pa nagawid ni Buying, nanang. Ay, saan pa yung araw danak ko? Umuumyan siguro na ije balay ti parkada na. Ay sumakan no ti kanayo na pagdagasan na. Tunggal malpas ti biyahe da kanilakay ko. Di na pa ilang arod alaan dagiti kawas na. Tagyanan ijay, no kasta ti kayat na. Lay bagmantal na kalagip ka nagawid Buying. Wala tatang. Ayan ni nanang. Ada di talikod ti balay. Agpakpakan iti manawk. Apay ni nanang mao. Adalay bagak tatang. Nanang. Bumuludak man iti kwartayaw. Apay, katadamot sweldo manak ko. Apay nga agbulod ka pay laang. Pangusaram. Naibayad kon iti utang ko ti sweldok. Bumuludak ko may iti kwartayaw. Tapang allowance ko laang. Isublik tumat laang no sweldoan nakmanan ni bayaw. Naa. Ay kat siguradwam nga isublimot laang anak ko. Tanay, kakaiso na laang an anabat-bati akwartak dayjay. Una nang, di kay kadi madanagan. Nanang, adamot ibagbagada nga arman ni Buying. Asino kumangay day ta anak ko? Jak mga rodam mo. Jak mo nakit-kita. Nangagkulaang nanang. Ay kat nasaya at ano kasta. Tapno mga asawa mo't ni Buying anak ko. Wen nga rod tapno anda ko mamangan anawa kenkwana. Buying, asino nga ijay ar-armom ijay daya. Adamot ibagbagada nga ar-armom ijay. Anya mo dahil nga bagbagayon nanang. Awan mo tarar mo kajay. Kat isumot ti imbagada kanyak. Patpatsin niyo mo. Adaya. Awan nanang. Bakit? Apay agpaiso aya. Nga da bambantayan ni Buying ijay daya. Jakam mo tay di na magkukot awan ko na namag. Kuna damit na dahil kanot ni subli-subyan na ijay. Dahil sabsabungan na babae. Ay, jakam mo lakay. Nuan niya ti pudno. Tawan mo ti aminin na. Ay kasta. Mga no istoryada lang nga raw. Bakit? Nagawid ka din ni Buying, nanang? At damot itay, ngam idinalpas anagdigos, pimanaw manen. Ay, kastaya. Ay, adda ngamin na ibaga nila kay kanyak, nanang. Idinagbiyahe da kano, adda dinagas ni Buying a babae. Kat nakilugan ka dakwada. Anya, ay pudno nga rod nga addan nubya na. Wen nga rod. Ka nasaya at ano agpahiso, nanang. Sindong, addan samot ten nubya ni Buying. Paikit na sayat ba't atap no mga sawan. Kay kayat ka no mga sawan jay anak ta. Wen nga rod
Basta nasaya at ti ugali na at ti asawaan na. Saan asa daw? Kantay na singpot ko ma. Ay, wan nga ron Uray saan ang napintas. Basta nasingpot. Anya, bakit? Wan alakay. An-anum tinapintas no sadot ken bastos mag. Uray agba aklatan no kastan tumut laeng ti maasawa na lakay. Birthday jay kaanakam no bigat boyeng. Agpasken ka na da manang mo. Ipasyarbon to matay no biyam atap no maam-am mo mimait. Awisam no agpasken da manang mo. Adaya. Awan mo't no biyak tatang. Asino aya tinangidandanon kada kayo tinay ta adamag? Apay aya ngay libak mo pay laeng. Ibagam ka din tagpaysaw anak ka. Awan mo't dakes na. Pakaragsakan mikat di ano adan nobyam anak ka. Basta awan nobyak tatang. Awan. Iliblibak mo't ni ading mo nga adan nobya na Rita. Baybayan nyo ngamin ananang. Di yo apuraan namang yamam mo itinobya na. Tagdisnudon tumula ang dayjay. Kaya't may matlaang ama-amuan ti agpayso anak ko. Tano bilang pudno day di adamag. Pakaragsakan milaunay. Adda nga rod nobyanan. Ngam iliblibak na. Saan pa siguro ang nakasagana Mga alaala siguro iti timing. Manang, mangisuputak man ito adobo kan dinakdakan na nabati iti sagana nyo. Aga mga lakalata dita na buyeng. Kandi mon isupot. Ikargam lata dita platon. Saan manang, isupot ka. Na, pangipan na maya. Ape masapul nga isupot mo ka nagasidag mo ti balayo. Kwa, balunag iti ayan ti barkada kigidaya manang. Aya, aga ala, mga lakalata ditan. Apay, napanan ni ading mo katrabiin, Rita. Mapangkano ijidaya. Ijayan ti barkada na nanang. Kasla nagbalkot pa'y iti masida. Uwan nga ron. Nang isupot iti adobo kan dinakdaka na si daanda kano ijay. Si daanda, wano pulutanan damanan. Inuman nga tan ti aramiden ng jay adem. Nay, ada ka mabuyeng barok. Hala, sumrag ka. Agyamarak na. Aywan, ato itin supot ko amasida. Nay, naggapuan tayo ito, nay. Iti balay da manang ko, nagpaskenda nga min. Iso anag isuputak mo tan ay, ti para kada kayo. Ay, ayan ka din ni Tinang nana. Ay, ada ijay silid da. Mabitlaag, taaya ba? Imbag ka nakaumay ka manan, boying. Uwan Tinang, intuludan kayo iti sidaan nyo akarne. Ay, agyaman nakaboying. Nakababain paikit din kan ka. Si kakit di mat. Anya ko matipagbainam ngay. Di ka agbabain kanyak, Tinang. Nakadungdungo ka ngamin unay kada kami, boying. Banag apakaragsakak la unay. Boyeng, agdamagak manan katsapay ko matadikan aglibak pay. Amu kon ti damagam manang. Nupudno nga danobyak. Ay, ibagak man langan kag paiso. Uwan, manang, adan nobyak. Adamo ilagayam. Nga mapay nga iliblibak mo pay lang kadananang kantatang tikad dat nobyam. Di mo pala ibagatag paiso. Saan pa'y nga ita manang? Basta di mo pala ibagbaga. Ta sa anak pa'y anak kasagana. Urayak ti umno apanawin, apanangipudnok ti amin kadakwada. Apay, buyeng, kasla burido kamat, barok. Kwa, nananora, adalang pampanunutak. Pampanunutem nga. Di may papan kada kami iti anak yun na. Naamuan da kami nan iti balay nga adan nobyak. Kaya't da am mo ni Tinang. Ay, katsi ka, ano nga ipasyar mo dati nang ije balayaw. Tanay, kasla magagaran dyan anak ko makamaam mo kadagiti dadakkel mo, baraw. Wento na. Saan pa'y siguro nga ita? Boying, kaano ngay ayam amunak iti pamilyam? Saan pa'y nga ita, Tinang? Adan tulat ta panawin. Apay,
Adda ka di parikot, buwing. Awan? Basta isaganaan tapayan na imbag dayta. Saan ta ko mabigbiglaan ida? Nih, magbusbusinan ni bayaw ka. Mapan kami nagbiyahe. Panawan kay manantinang. Sige, agan-anad ka, buwing. Tatang, adda na amuak may papanitinobya ni Buying. Ha? Anya ka di dayta, Rita? Balo ka nun sa mo dyan, nobya na. Anya? Balaw. Amo ka din ninanangyaw, anak ka. Saan pa tatang? Da kayo pala nang ibaga Tani, amangan no agungat no maamuan na. Punkan tayo pa no pudno no saan? Adda kami nanang. Kadwak da tinang. Nobyak. Tinang, iso ni nanang ko. Agmano aknana. Sige, sumrag kayo. Agam. Adamot kadwayo nga ubeng. Kabsat mo ka di balasang ka. Wano ka anakam. Anak ko, nana. Anya! Apay nga'y asaan nga imbagbaga ni Buying abalo gayam tinubyan na. Nanang, relax. Agtanang kayo. Kababain. Amangan numanggag na kayo tinobya ni Buying. Nagado amabalin na nga armon. Dayjay pa'y, ay anyamot taon. Saan nga pampanunot ti kabsat mo, Rita? Nanang, ay ayatek ni tinang. Iso tinakarik na ak itipod nung ayat. Di kag pampanunot, Buying. Nagado ababalasang dita amabalin mo nga armang. Dayjay pa'y mo't abalo tinapilim. Lusyak, awan parikot iti dayta. Suportado akin kay tanyaman a desisyon mo, anak ka. Basta pakaragsakam lakit day. May sakamot asaan nga pampanunot sindong. Bakit? Anyat mabalin mo nga no iso ti kayat ti anak ta. Madlaw mo ta nasingpet ni tinang. Wan tatang, nanang. Nasingpet ni tinang kanyak. Kan ay-ayatan nak mo. Kat kasanulaangan ti biyag yun to, Buying. Di munto pa'y kabailan apakanan tabagim. Nangala ka pa'y laang mat itidwa apakanam. Sapay nakasadsadot ka. Agbalbaliw ako, nanang. Di kay matanagan. Tagagita ko na kanayaw. Ala, di mo ikan kano ni nanang, Buying. Gagangay laang tikas jajar na. Tanakla at la siguro. Di na ngamin pagarupan nakaskan ni tinang ti inaram mo. Awan mo't ngamin ti makita ka parikot iti day tamanang. Ti mo't lat kaadat anak na. Kan ti kinabalo na ti ibagbaga ni nanang arason. Kat no siya, maawat ko mo't ti anak ni tinang. Nakasagana ak atumakdera may kadwa nga amana. Wen, awan problema iti dayta ading ko. Iso pa ati dugam pa iti pasensyam ka ni nanang. Makaamiris to mo lang dayjay. Bakit? Apa yan, nagadayaw ti turong lagi ti matam. Akasla naunag ti pampanunutan. Jakpay la maaklon tinubyan ni Buying lakay. Bayam ka din ti anak ta. No, anyaman ti plano na iti biyag na. Kena ko na naman ngagbalbaliwag. Madanagan aklaang lakay. Ta mga nudi na kabailan abyagan dagiti akin Apay, awan pa nagtalik mau kani Buying nga anak mau. Adamot kit di alakay. Likli ka mga men tagpanuno titisan na nasaya at bakit. Anya ti amaw. Amangan no agbalbaliwan nga agpaisaw. No kasta, plano yaw tiyagkalay sa kantinang biyambo yan. Wan ko matatang. Ay, kat kano nga ron ti plano yu apa nagkasar. Inton umay abulan ko man ananang. Uray simple akasar. Tinapatag, makapagsimpa kami. Kano kasta ti plano yu akit makaamu kayo nga ron anak ko. Mayat kami kinitatang mo dita. Agyamanak, ta umanugot kayo nga ikasar ko tinobyak na. Kat isumot ti kayat mo. Awan mabalin mi Basta ti karima anak ko. Agsingsingpot kan. Una nang, promise.
Nanang, da kayo pa lang ti makamo iti anak mi kantinang Tamapan kami pa iti bangkang talapasan min ti agmulay tinateng. Ala, wunan ako. Sana balay, tanasingpot ti anak ni Tinang. Kun nakaayayat. Naglabid gayam nga ubing. Uray saan amawa-awatan ti bagbagan sa ulat tasaw. Wan nga ron. May kawa nga ron ni abalayan niyo. Taawanan iti balay da ti apu ko na. Nagbibong amin nga ubing. Agas ti bambanog ako nada. Tinang, pasensyakan no anyaman ti na ibagbagak iti kalabas balasang kawan. Idilaeng dayjay, saan itan, tanapatig kayo umeten kada kami. Awan kanyak dayjay, nanang. Lipatin yun dayta. Kan gapukan ka, nagbalbaliwen to'y anak ko. Gimageten saanen akas idi. Papanan na ngay, no di agbaliw, nanang. Sapay masikuga kun. Ha? Agpaiso? Ay na! Adan ading ti anak mo. Ay na, kaslan tumula ko maiti anak mo kabibo ti ipas ngay mo akabsat na. Ay na, di ka nga rodon ay agbambanog balasang ko Agawid ka adagaw, swan. Wen, nanang. Ala kakabsat, mangan kayo laeng. Di kay agbabain Ado tinaluto ang makan. Uy, Mariluz, agpungga ka pa'y Ado pa'y titaraon. Wen, mare. Happy birthday manen napsuga kun. Namin adu akon anagpungga. Ay, ang dagiti anak mo nanganda ka din. Ay na, dagi jay daman agay ay ayam da. Nalpas dan anangan. Ay, nagaliwawa kayo. Kita nyo matabasit ni. At nakaarubay o madisturbo. Ay sus, agungot man day takaaruba tayon, mare. Apay, di mo inayaban Inayabak, Mari, ngam di mat imay. Kas kayo tungot agraraman, kundi pa birthday. Magbagitan kayon, ngam aghanda-handa kayo pa lang amin. Nariwawa kayo. Ay, na yan day talakay. Makrugi man na sumanaon. Ay, ingka ituludan iti kanin na, mare. Ay, manjak, narigat ti mapabainan anya. Amok tumatla di na awatan ti padigok. Taammo kon ti style day takaaruba tayong. Apay, hindi kayo pala agawit ayan. Nung nalpas kayon anangan, agawit kayon. Di kayo aguumong di tang agmamarites. Chismosa kayo. Ay, wan, Tata Saldo. Agawid da inton madamdama. Agpalpada labaset. Ay na, agawid kamin, mare. Saan abale, tanalpas kamin anangan kadagiti anak ko. Ay na, pasensya kayo na, Mare. Ay, ala kakabsat. Tangay adu pa'y titaraon, ag-take out kayon. Ada supot di talamisaan. Ay, grabe mat dayjay at Tata Saldo. Uray adu ti bisita, agsasaulat ta iti sana may parbeng. Aglablabas na dyan alakay. Hinton kon, inik ka kon. Ay, sana? Agparbeng ka, tapno di ka mailawan. Grabe ter aramidin na. Amo na a birthday party, sumanao. Saan mo't arabi iti panagpasken ta? Aldaw may, yung magreklamo lang ta. Ala, bay amon. Narigat at tutupan ti kasken kwa na. Ta saan ang makaaw-awat day dya ka aruba. Nagitawanan ba'y nakaruba Nagalas ti aramid da. Dito ipay paraangak ti bagiwaraan da iti okis ti lamutan da. Ay na, ngumato man ti bipik no kastoy laeng. Isu nga ro daliklikam ti agpungtot ka bagis tapno saan ka ang high blood. Ta sino man ti saan ang high blood iti kasta nga aramid da kita ka aruba ngay. Awan babayin da. Ala, bay amon. Saan aday ta ti pakadadaelan ti aldaw mau. Kanayon nga aramidan da kasta. Ang jaklagtag tagari, ngem agruamdan. Paalada mon to'y sular mau. Tapno awan makastrek nga agiwara saldaw. Ay! Talaga paaladak to. Kapasuron da kita at tao. Amok, adagiti manan anak mo tinagiwara iti ukis ti biskwit ita paraangak mila. Ha? Ay, ala, saan matanap na pandagiti anak ko ija arubayan niyo, Tata Saldo? Napanda! Sino ko mati agiwara ijay?
No saan na dagiti welwel nga anak mo. Tata, Madayta, inyag ko tinagukisan dahiti biskwit kan candy. Sikat imang ibasura ka dagita. Isurum ngamin nga agibasura dagiti anak mo. lukon day tata saldo. Kinuwara na matan dagito'y basura dito'y ayan tirida. Apay, anya na jay bakit? Ni tata saldo pabasulan na dagiti anak taan nang iwara ka dagito'y ija arubayan na. Isong inyag na dito'y. Nay, apay, nakita na dagiti ubingan na pa ni jay? Ay, jak amo Ngamsan mat arimrimor dagiti anak ta. Tain baga kadidan mapanidya paraangan ni tata saldo. Anyan day jay alakay? Ay, gaputan nakita na idi nagiwara dagiti ubing ta ijay. Isuda mat ti pabasulan na. Ala, bilinim latan dagiti anak ta. Asanda mapmabayan iji paraangan na. Ni, si kamot gayam ta sarsarunwak, marimila, nagkapwam. Ay, di taman istor mare. Napanak gimatang iti mantika. Ni, ala! Nalipatak matantay mantika aginatang ko dita istor, mare. Unay mat akabaw kon. Anyan, kating kasublian mare. Ayawanan, kumabawon to'y kumare, mare. Hindi ka man kumanatawa, lumabas ni ti paraanga. Ha? Asino ti katatawaan nyo? Siya! Ala, saan tata saldo? No lumabas kayo laeng. Di kayo kumanatawa dita. Magalas di alamid yun. Agsina ta dito yan mare. Agawid akon. Inak mat subyin tay nalipatak aginatang ko ija istor, mare. Ala, mapantang. Apay atunggal umayak dito'y balay mo kabagis kat agpupudot ka. Kasano kaya kat makapa-stress na kita ka aruba. Awang pa'y limpyo ka aruba. Sakit ti ulo ti ipapay da kanya. No apay ngamin nga da ka arubak dito'y. Awan mo't idi ka arubak. Ngimita nagaduda. Ikit kapilitan tanagatang dakit nga raw dagiti sularda. Iso nagpatakder da iti babalay da. May maya ti awan ka aruba na. Tada peace of mind. Kat dito'y nga raw ti ayan ti balay mau di aganos ka. Suruam ko mati makibagay kadagiti ka aruba am kabagis. Isuda ti makibagay. Sino na kung maapakibagaya? Naglalaingan dan. Si kamat lang ti marigatan no ada gurguraam a tao kabagis. Kasanumat nga main. Basit la abanag pagungong tam. Kalaban mo amin nakarubam. When tanagalas ti ugali da. Awan perpekto a tao kabagis. Iso nga agkikinaawatan tayo kaday. Asino nga iti agtitinulaw no saan ada tayo matlang agkakaaruba. Ay na, niya kasapulan ti tulong ti ure asino. Ada pensyon ko apaggatang ko iti kanek. Awan ti kasapulak iti sabali a tao. Iso nga ure awang karubak, okay lang. May mayat kit di pay Tanauli magtibiyag ko, no awan ti kita sakit ti ulo. Sa bahay kami na talaga ti ugali da dya kabagis yun anang. Pati da kami akaanakan na, kagura na. Ala, awatan niyo latan ni Uncle Leo. Laklakayanan nga di pa lagbalbaliw. Manipod ubing kami, kas jayan ti ugali na. Inlaklakayan na tinagalas nga ugali na. Ala, di mon guraan dya Uncle mo anak ko. Awatan tayo latan, takas dya ti ugali na. Bareng makaamiris tumatlaan. Los, kita ang tagpilay-pilay alumabas. Ni tata saldo mat. Kaslag kakapsot. Madlaw ang marigata na magnamari. Damagan man no papanan na. Sikan mabuti nga. Ay, tata saldo, papanan yaw. Kan apay nga pilay-pilay kayo. Adan sama trik-rik na ang tibagiyo. Juan, masakita. Nasakit ti saka. Ti sikat ko, ti tiyan ko. Apay anyat problema yo. Ay, no kayat yaw, tulungan da kayo. Madlaw nga minamarigatan kayo kat. Ay, nya kasapulan ti tulong ti ure asino. Jack kaya ti makautang kada kayo mamarites. Tita kayon? Ala, naggaya jelly na apimanaw, mare. Uwan nga ron. Ay, na yan. Sabali talaga ti ugali day ta akaaruba tayo, Los.
Kumusta, Ipag? Nay, bayawan daw. Si Kamat Gayam. Ay, sumrag ka. Long time no si bayaw. Italaang man na nakaumay ka. Ay, Wain, Ipag, Feli. Ta, manipod na tayo dahil nilakay mo akabagis ka. Jak meten imay. Ta, awan meten na di kabagis ko apas-pas syarik nito. Ngam ita, at darason, isong ay maya. Kat no mabalain, makipagnaunak pa lang niti balay mo, Ipag. Tagbiro kak iti customer ko dito. Ha? Customer nga? Apay ada business mo, bayaw? Ay, agbalbadi masadsak, Ipag. Agsingirak mo titibayan ko kas tangdan ko nga agmasads. Ta narigat mo ti kas ta trabaho. Makabannaw. Ah, kastaya. Kat, anyat pamayam nga eh. Agsursur ka? Wano, agayab ka iti customer dito'y balay. Huray agsursurak, Ipag. Tapno makaadu ak iti customer. Ah, kat ala abayaw. Makaammo ka nga rod. Taraki matlatan ni Uncle Andoy nga ori lakayan na niya, nanak. Wala, tanalaing mga min nga agdala. Kan nadalos iti bagina. Un nga rod, kaslabaro no agpurma. Sa bagay, gwapo man ta talaga ni Uncle Andoy nga ori lakayan. Woy, tay di ka ubingan na. Ado ti agkursonada ken kwa na. Tatalagaan na taer ni Uncle Yaw. Ang apay nga yan naglaklakay abaraw, nanang. Ay, day tatijak amaw anak ko. Hello, ganda. Agpamasahe ka. Ha? Ay, asino ka itayan? Siyak ni Andoy. Ipag ni Feli akalugaram. Agmasmasahe ak kabsat. Nalipatan na kaon? Ay, si Katay Kabsan tayo di bayaw ko at Tinong. Ang mga no kaya't mo tiyag pamasahe. Ay, talaga. Ay, sige. Sumre ka tamasahin man nga rod. Napayagan nga birbiro kak itimang masahe kanya. Nagsakit intero abagbagi. Ay, eksakto nga ron akapsat. Nakitkita ka din. Tsaka mo tinagan mo. Ay, kuwa. Saldo tinagan ko. Ngimuray salda ko namlatan. Ha? Ay, ala. Salda. Siyakmat ni Andoy. Ala, rugyan ka nga rudan na masakyan. Salda. Nang ibigin kita. Los, himala. Apay, Marimila. Kitaam dyan na ungat akarubat Mayat ti aldaw na. Kumananta. Itala amang ngagkungag kanta day talakay. Ayawanan niya. Ang adda nangag ko ada magmila. Manipod mas masahin ni Tata Andoy abayaw ni Nana Feli. Nagbalin kanon anaragsa. Anya? Apay nga tangay? Agayat siguro akin ni Tata Andoy. Anya? No kayat mo Andoy, dito'y kan balay ko ngagnaen. Tamom lang aya, ang mga no da may bagbaga di kabagis ko kan ka. Gapo iti panagnait mo iti balay na. Wan nga ron, salda. Kan ang mga no atapan na itinatao nga da nagkinaawatan mi kani Ipag Feli. Kagura ka ng ganda ita. Ay, no kasta. Saan mo atay, ni kabagis ko. Pulos mo't salda. Itaan niya agapungay mak. Ay na, bakit ngaminan ni Manang Feli? Oh, kasano, dito ikan balay ko, nga agnaend. Ay, kitwo na. Thank you nga roda. No, kaya't nakagbalin akabalay, saldaw. Basta jak kayat nga da makita akakuyo mo a babae. Itian niya agapaw. Pakpakawan mo ta. Awan hilig ko ka iti babae. Saldaw. Salda. Ay na nagmayat adenggen. Mayat ano kasta? Ay, Mila, Los, umay kayo di balay tag-party Ag-party Ni? Ay, katun Tata. Itaman pa'y nga agselebrar kayo iti birthday yo, Tata?
Si Kamet, ag celebrarak met ang jakla iyay ayab. Naimbag man, tagawis kayo itan. Wen tanaragragsak met lagno adu tayo amang celebrar iti kasangay ko. Hoy, Mayat nga ron, ano kasta tata? umay kayon to. Masapa kayo, tagpag-game sak tupay, sakbay ti panangan. Nanang, adat samat nagkinaawatan ng Uncle Andoy kan Uncle Saldo. Awan, dinamag ko ka ni Uncle mo Andoy. Awan ka no. Apay nga rod ngagnana din niya balay ni Uncle Saldo ngay. Kat pinagnaed ka no nga rod ni Uncle mo ijay. Simingpet pa yan ni Uncle Saldo. Manipod kadkadwanan ni Uncle Andoy. Adan samot limod ang nagkinaawatan da. Jakla mo anak ko. Adamot pagsayaatan na no bilang laeng nanang nga may simingpet ni Uncle Saldo. Umanisem pa yun. Kin pasaray agpadigo pa yan iti masida. Nadlaw ko mat nga rod day ta anak ko. Kas jay mo lagayam ti agas ti kinauyong na. Ti maadaan iti inspirasyon. Jowa mo't gayam ti solusyon na ita. Yes. Andoy, agbilbilang ka man iti kwartam. Wen mag. Adamat nornong konsika. Tangdan ko nagbadbadi masads. Talaga makaurnong ka tadi ka matagas gastos dito'y balay ko. Libre mati panagnaed mo, kinti kanem. Wen nga raw. Nagsimpit ka ngamin kanyak saldaw. Andoy, nabayagtan nga kapkabalay. Nga maging kaita, awan pa ilat first move mo. Ha? Anya first move ngay pagbagam salda. First move, imposible nga awan oray basit ariklam kanya. Awan ka di panagayat mo kanya. Tano siya, ada, dakan. Anya? Ay! Hoy, apay nga katawa ka. Ay, pasensyakan, salda. Yang apay kumahang agayata kiti padak nga. Ay, nagrigat ba't nga minin ayat ikas to. Anya ti kayat mo asawan. Nabayag ngayon limod ko na ito akinataok, friend. Iso adak na nga sa asawa. Tagpada ti kinataot No kasta, bading ka matakas kanyak Andoy. Awan. Iso ano binaliwam iti salda tinagan mo. Andoya. Kunamat kanyak. Diyak lain pagaruop. Ay, pumanaw pangarudan Andoya. Sana dito'y balay ko ti pagyanam. No kasta, nagawidan niya Uncle Andoy, nanang? Wan, Roy. Agpadada ka no ka ni Uncle mo asal daw. Ang pudno nga taaya ti imbaga ni Uncle Andoy kan ni Uncle Saldaw. Wan siguro tay di pa'y laan nadlaw ko day takin ni bayaw. Medyo ba iyon nga gonggonay. Isu siguro asaan anang asawa. Takas jay tirik nana. Ay, awan man nga ruden Umuyong man ang Uncle Saldaw, nanang. Ha? Pag ko naamat nga kat siyempre, awanan tay inspirasyon na. Pimanawag. Bagbagan nyo, digita anak yo, tadi daw may agiwara-wara dito yung bayan ko. Day, kabages. Ang pungpungtot ka manan. Makapasuron, digita nga anak ti karuba. Di da mo bagbagan na giti anak da. Jay laag papaanaw at yung muda nga ramitin. Hay! May bladak man din. Maulawak. Ay sus! Di ka nga min agungat-ungat ta talaga ang umato ti presyon mo no kasta. Madidirig na. Maulawak. Kailan asin makititel-tel kan ulog. Ay sus! Ipankalaang nga na hospital ka bages. Ang yaman nak ititulong mo, kabagis. Awan anyaman na kabages. Asino kumapay ti agtinulong no saan adatang agkabages.
Naimbag ta may stroke lang, tinapasamakan ka. Ay, un nga rod. Kasanuak lang, ano dya akong makakunail. Ay, liklikam nga minta ka na yun nga agpungtot. Kabagis. Makapadakas kan ka tikasta. Wan, namiris kong dayta. Kat sorry, aga po iti ugalik. Ikarik atang tiyang balbaliw. Ikarikatang may katandayta nga ugalik. Uwan rumbang laeng kabagis. Tanaim-im nas matlaeng ti agbyag. No awan ka apam. No awan ka unget mo. Si kamat laeng ti marigata. No ada kaguram a tao. Saan aya? Pudno ti kunam. Awan husto aturog ko. Tapang panunutak dagiti kagurgura katatao. Ken basik lajak magustuhan. Agunget akadagos. Makapadakas iti salon at tikasta kabagis. Isong agbalbaliw kan. Tas si kamat laeng ti marigatan. No kasta ka. Wan, ikarigatan pi agbalbaliw kabagis.